To nangsi nephan langno-o pu bo. Nephan ke langno-o pule nangpu ta chok di. Nephan langno-o pulote aphrang pen pilo ning nanghang pu nangchekrong nangpo ke. Aphrang pen nang nephan ning nanghanghe asonte ne ta nangphan ning nanghanghedetji mati. Non ke ne kopisi keklem nangpo ma, kopisi matha nangpo ma? Klem thekthedetlo ne ajat ason pusitame. Athema neke kamathasi inut aphan jongsi mathalo pulote mathavet amonit pinak ke. Lasi neke ahokpetsi kematha, nangle nephan nangmathathe pusitame neke ahoksi kamatha do. Bonsita alang ke ahokpet nangmathathedetsi non ke nephan chingki nangnelo pukoklo bo. Athema nang chingki nangnelo pu athe ke ne ta chinilo. Athema neke dukvok lapen ne raje pusitame langnopik ke. Lasi nephan chingki nangnelo pukoklo bo. Nang nephan chingki nangnelo pu nangkipu ke ne ta ning oipiklo. Sitame kopujilang, nang jongsi nephan ning nanghanghe lapen nangchingki ke pulote ne nangphan nangchingkidun aret sitame nang ning nanghanghedet pulote ne ta nangphan nangchingkidun thekthelo. Sitame nangle nephan nangchongthuidet, nangchingkikedet pusitame nang komat aphan ma kachingki mate ning kehang, hala aphan ke nang nephan nangkevi ason ke videt non. Lasi ning arong pen dodun pameka non.